kita to bangsa nakambi' sia domba napelisu pala'. La kukua lako kita sangge mairi', tapatanammo ia talinga duanta sola pili' patomalinta, antarangi te gamaranna lan te allo totemo. Anna sitarru'na kukua, anna passakkena Maria Puang Matua, rapa'-rapa'na ia to tumampata, ia la tontong rondongki' massola nasang lan te kulla' la dipatu lako. Kurre, kurre, kurre sumanga'na saba' parayanna. La tidukun tama te bamba kurrean sumanga' tu sura' madatu. La tianten luntara makaraengna Puang Matua tama te pangrantean manik. Endekko, endekko, e to ma'pudi. Tiangka'ko, tiangka'ko, e to masallo'. Maikomi tabendan sola nasang tapenani tu Indeko, e sangmane. Indeko tapudi Puang, tapudi-pudi Puangta, tu Puang masokan. Puang to mekarimanni, tongtong sae lako. O indo' ambe'ku e siulu' sola nasang. O indo', o ambe'ku, e siulu' sola nasang, tapakendek pa'pudian langngan Puang Kapenomban, tapudi-pudi Puangta, tu Puang masokan. Puang to mekarimanni, tongtong sae lakona. Indeko, indeko, e sangmane, indeko tapenani. Indeko, e sangmane, indeko tamenani. Indeko, e sangbara, indeko tapudi Puang, tapudi-pudi Puangta, tu Puang masokan. Puang to mekarimanni, tongtong sae lakona. Lako mintu' kombongan masallo'na Puang Matua, iatu pa'tunduanta lan sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin. Amin. Narampoimorokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta, sia Puang Yesu Kristus Juru Salama'ta, lan panganta'Na Puang Penaa Masallo'. Sia lu lako duka kalemi. Tama dokkomo. Kombongan masallo'na Puang Matua, totemo la umpakendekki' pa'pudi-pudian, ullendui Pa'pudian pasala' 145, angka 1 sae lako angka ma'pen-10. Pa'pudian 145, angka 1 sae lako angka ma'pen-10. La kupakaraya'komi, o Kapenombangku, o Datungku. Sia la kupudikomi tu sangammi tontong sae lakona. La kupakaraya'komi keallo-keallo. Sia la kupudi tu sangammi tontong sae lakona. Iatu Puang pasareongan sipatu tongan dipudi. Iatu kapasareonganna tang dilambi' diukkunni. Tontong disipapa'i dipudi tu penggaragammi. Sia dipa'peissanan tu mintu' penggauran kalle-kalleammi. La kusa'bu' tu kakapuanna kamala'biran madatummi. Sia mintu' penggauran memangngammi. La napokada tau tu kalle-kalleanna penggauran metakurammi. La napa'peissanan tau tu tanda pengkilalan diona kamasokanan kapuammi. Iatu Puang maturu-turu sia mamase. Iatu Puang masokan lako mintu' tau. Mintu' penggaurammi la umpudikomi, o Puang. Sia mintu' to masallo'mi la umpangke'komi. Amin. Masallo'na Puang Matua, maikomi tabendan sola nasang. Taperangii, takanassai sia taaminkan te diona garonto'na parenta lan mai sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius pasala' 22, angka 37 sae lako 40 tu nakua, Nakuami Yesu lako, La ponno penaammu sia mintu' tangnga'mu sae lako deatammu la ungkamali' Puang Kapenombanmu. Iamote tu maindo'na sia garonto'na parenta. Na iatu ma'penduanna tu sama bangsiato, iamotu nakua la mukamasei tu padammu tolino susi batang kalemu. Iamote parenta iate da'dua, napopenggaronto'i mintu' Sukaran Aluk sia sura'na mintu' nabi. Amin. Tama dokkomo sule. Ke tatiro sule te diona a'gan katuoan talingkai, takanassai kumua pembuda-budaki' umbali-bali parentana Puang Matua. Pembuda-budaki' umpa'dikki pa'inaanna padanta torro tolino, la'biraka Puang Kapenombanta. Apa susi misa' torro to ma'patongan, maikomi tatuara' dio olo mala'bi'na, anta rampo ma'kada kumua, Puang e, Puang e, Puang e. Puang Matua kipatongan tallu sangbua bannang. Kitete manikkikomi kurrean sumanga' ilan te allo totemo. Kieran balannikkikomi polean paraya ilan te kulla' to marassan. Angki parannu paiman sende pakadua dio olomi. Apa mempala' patomalikan dio olo mala'bi'mi ilan kapentuarasanki. Angki mangole tanda tinaran ma'sossoran rengnge', kumua nenne'kan umbali-bali parentami, untodo tinting bassemi. Nang manassa to madosa sia to kasalangkan lako kalemi, o Puang e. Kamasekan, o Puang. Karimandika masekan Puang. Ullendu'i pa'tangngaran sia pa'inaangki lako kalemi, o Puang e, kamaseikan, o Puang. Karimandika maseikan Puang. Ombo' duka lan buangan kada sia penggauranki lako kalemi, o Puang e, kamaseikan, o Puang. Karimandika maseikan Puang. Iatu Puang sumpu mamase sia sa'pala buda, kalando pesuka' sia kapua kamasokananna. Tae' natontong bang unggagaiki', sia tae' nala tontong bang sengke. Tae' anna gau'ki sitinaya tu mai kasalanta, sia tae' anna pakkanni sitinaya tu mai gau' kadaketa. Belanna susi sikalangka'na langi' anna lino, susi dukamoto tu kapuana kamasokananna lako mintu' to ungkataku'i. Pada sikambelanna matallo anna matampu', pada duka mambelanna to nanii Puang umpatoyangi dio mai kaleta tu salata. Susi misa' ambe' unnala mase anakna, susi dukamoto tu Puang unnala mase mintu' to ungkataku'i. Amin. Kombongan masallo'na Puang Matua, totemo la ussorongki' pemala'ta dio olona Puang tanda tasikna kurrean sumanga'ta belanna mamasena Puang. Pa'barang-barangan tu tasorong, apa iatu ma'kalolokanna pemala' iamotu katuoanta. Tu la dipemalaran dio olona Puang la napakaluangan parentana. Susitu kadanna Puang Yesu lan mai Yohanes pasala 4, angka 35 sae lako 36. Bangunanni tu matammi, tiromi tu mintu' bela'. Belanna matasak nasangmo totemo, pepareannamo. Na iatu to mepare unnalamo sarona, sia urrampun bura padang tama katuoan tontong sae lakona. Kumua anna pada-pada parannu la to mangambo', la to mepare, alu to ma'lambuk. Aluk to ma'lambuk to ma'rutu-rutu, sibarrung oninna issong digantangi. Aluk to ma'lambuk to ma'rutu-rutu, sibarrung oninna issong digantangi. Sibali-balimo pelle', sipela'tekan to mepare. Mabanda'mo to manglemba', magassamo tu to manglengnge. Kende'mo burana padang, payanmo masena Puang, bangke'mi sanganna pakala'bi' tu Puang, palu lako Puang angga pa'pudian. Kombongan masallo'na Puang. Lako kita sola nasang tu umbawa tanda kurrean sumanga', ullendu'i natura, maimokomi tapantan umbawai lako to inan mangka dipasadia. Mamasena Puang tae' tu upu'na patuoanta membaka, pa'palakanta memburamo, katuoanna kaduttu lempan tongan mamasena. Kendekmo burana padang, payanmo masena Puang, pangke'mi sanganna pakala'bi' tu Puang, palu lakoi Puang angga pa'pudian. Kutolepa lako kita sola nasang, kombongan masallo'na Puang, tu umbawa tanda kurrean sumanga' ullendu'i natura, maimokomi tapantan umbawai lako to inan mangka dipasadia. Tatole menani alu to ma'lambuk. Alu to ma'lambuk to ma'rutu-rutu, sibarrung oninna issong digandangi. Alu to ma'lambuk to ma'rutu-rutu, sibarrung oninna issong digandangi. Sibali-balimo pelle, sipelatekan to mepare. Ma'panda'mo to ma'lemba, magassamo tu to ma'rengnge. Kendekmo burana padang, payanmo masena Puang, pangke'mi sanganna pakala'bi' tu Puang, palu lakoi Puang angga pa'pudian. Kaboro'na Puang tontong bang mempayan. Kaboro'na Puang tontong bang mempayan. Mamasena Puang tae' tu upu'na. Kaboro'na Puang tontong bang mempayan. Mamasena Puang tae' tu upu'na. Patuoanta membaka, pa'palakanta memburamo. Katuoanta nakaduttu, lempan tongan mamasena. Kendekmo burana padang, payanmo masena Puang, pangke'mi sanganna pakala'bi' tu Puang, palu lakoi Puang angga pa'pudian. Sidang pengucapan syukur yang kami kasihi dalam Tuhan. Penguang natura tidak seperti tahun-tahun kemarin dalam akta persembahan. Tahun kemarin dan tahun-tahun yang lalu itu simbolik. Pada saat ini kita akan Semua natura yang sudah dipersembahkan oleh jemaat akan kita uangkan dengan mempertimbangkan supaya setelah selesai nanti kita bisa pulang, tidak terjadi seperti tahun-tahun kemarin, torro paki' ma'lelang. Dulu Iskia ta pamale. Ta pantan sure' itu kelompok. Deppa te. 10 sa'bu pissan. 20 sa'bu penduan. 20 sa'bu pentallun. Kelompok empat, tolong ditulis. Teman-teman majelis na antar ri. Deppa duka pa te. Pada ruang. Satukan saja begitu. Iya. Deppa bangsia, indo' deppa. 30 sa'bu pissan. 30 sa'bu penduan. 50 sa'bu penduan. 50 sa'bu pentallun. Kelompok tujuh. Tolong majelis gereja mencatat. Ya. Kelompok dua, mohon maaf. Solana bangsia te, 30 sa'bu nina le, pissan. 30 sa'bu penduan. 30 sa'bu pentallun. Kelompok tiga. Ya. Deppa bangsia. 50 sa'bu penduan. 100 sa'bu penduan. 300 sa'bu penduan. Pira? 300 le. 300 pentallun. Kelompok pira? Kelompok dua. Mama'na bangsia deppa te. 50 sa'bu nina le. Pissan. 50 sa'bu penduan. 50.000 pentallun. Kelompok empat, Ibu Rita. Anta'i toda'na, inde kami tu teman-teman majelis. Ya tu muane. Pasi dua mami tu. La'pa te. Pokon. 10 sa'bu pissan. 30 satu kali. 30, 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira? Kelompok tujuh. Ya, angka-angka lagi. Ya. Pokon bangsia te. La'pa. 30 penpissan. Pira? 100 penduan. 200 penduan. Da dua tau. 200 penduan. Misa' ri tau. 200 pentallun. Kelompok pira? Kelompok dua. Kelompok tujuh. Angka itu. Angka itu, angka itu. Deppa bangsia te, mama'na deppa. 5 sa'bu pissan. 50 kelompok empat. 50 kelompok empat. Penduan. Tae' na dirangi mai. 100 pentallun. Doalang. Mohon maaf ya tu majelista pada jo tendana, nasampaikan di saba' taru-taru na sido. Tongan to. La'pa, la'pa bangsia te ditole le. 10 sa'bu pissan. 100 pentallun. Pira? 300 pentallun. Bela ko boko. Kelompok pira? Enam. Lapa te misa'. Pira? 11 pissan. 50 pentallun. Jatuhmo, inde'pa. De'pa mammi' te, ade'na ko Pak Soni. 11 pissan. 100 pentallun. Jo boko. Kelompok pira? Kelompok tujuh. Angka' itu, angka', angka' itu. Angka' supaya cepat-cepat. De'pa bangsa te. 11 pissan. 100 do mai alang. Pentallun. Ya, lanjut. Angka' itu. 11 pissan. 50 penduan. 50 pentallun. 10.000 satu kali. 50. 50 dua kali. 50 tiga kali. Kelompok empat. Ya, mamai. Tolong diantar. Nde. Angka', angka' itu. Maju, maju, maju. Ah, inde. Pong Gusti, bai mai. Ya. De'pa te, 11 pissan. Weh. 11 penduan. Pira? 30. 50 pentallun. Nanti, nanti, tenang, tenang saja. Nanti, nanti diatur dulu. Tappui nasang tu de'pa dolo. Ta'ra na mati tu. 11 pissan. Pira? Penduan, 11. Pira? 50 pentallun. Samping. Kelompok dua. De'pa. 11 pissan. 50 pentallun. Kelompok dua di samping. Pokon, angka', angka', angka' itu, angka', nomor cepat. 11 pissan. 50 penduan, pentallun. Dia coba kok. De'pa, buda pende', dai mataku. De'pa, 11 pissan. 100 jo mai boko. 100 pentallun. Bela ko boko. Kelompok lima. Kelompok lima. Lapa sule. 11 pissan. 100 pissan penduan. Pentallun. Bade te. Kalau pada pissan dari. Bade te. Pissan, 50 pissan. Pira? 30 penduan. 100 penduan. 300, 300 ya? Pira? Enggak. Iyo, ya, dari mi ma perotokki. 100 pentallun. Kelompok pira? Kelompok tiga. Kelompok tiga. Pira? Bade bangsa te? Bade kadong. 50. 50 pen pissan. 100 kelompok inde tiga. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira? Tiga. Kelompok tiga. Bade bangsa te. 11 pissan. 50. 50 penduan. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira jo mai boko iti lo? Kelompok dua. Kelompok tujuh. Bade bangsa te. Pasti misa-misa itu jo dolo. Ya, 10 pissan. Pira? 50. 50 penduan. 50 pentallun. Kelompok lima. Kelompok lima. Iatu jo Pak Gusti. 50 penduan. 50 pentallun. Kelompok pira? Kelompok satu. Kelompok lima. De'pa, indo' de'pa. Na persembahkan sule. 50.000. 100 pentallun, inde lo. Bai. Ba mai, mitiro mo Nina. 500 pissan tu bai, Nina. Bai laki raka tu, bai bira raka, musti melona ke napersembahkan ni tau. 500 pissan. 600 penduan. 700 penduan. 1 juta penduan. 1 juta penduan. Da'dua tau ade'na. Da'dua. Da'dua juta pentallun. Benni lako. Benni. Ya. Kelompok tujuh. Kelompok tujuh. Iya tu manuk dolo. Da' na mate dako'. Tabe'. Iate bai napersembahkan Pak Kala sule, Pak Bupati, tatole lelangi. Pataru' pissan tu bai. Pira tu Nina? 500 pissan aku, Nina. 1 juta penduan. 1 juta penduan. 1 juta pentallun. Pak kelompok empat, Bapak Patra. Londong te. 20.000 pissan. 100. 100.000 penduan. Da'dua tau. Pira? 200 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tujuh. Wona da'dua tau kela. Dempa manuk inde. Oh iya. Angka itu manomi. Tui bang misto. Londong bang sete. 110.000 pissan. Satu setengah. 150 penduan. 150 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tiga. Manuk bang sete. Wah, da'dua duka tau. Tole Nina. Patama mi to, dempa manuk inde. Ya. 100. 100 pissan. Manuk londong. 100.000 penduan. 100.000. 100.000 pentallun. Mei, mei, kelompok empat. Kelompok empat. Manuk bangsia. Iatu jo Pak Patra. Da'dua lan kandu. Lundara, 10.000 pissan. Pira, 100? 100. 200 pentallun. Kelompok pira? Kelompok dua. 100. Ya, iatu diangka' itu, kelompok tujuh ada tu Nina. 10.000 pissan. Pira? 500 pentallun. Kelompok pira? Kelompok satu. Londong bang sete. 100 pissan. 500 pentallun. Kelompok satu. Manuk la dipapembaka te. 10.000 pissan. 15.000 penduan. 50. 50, inde, 50 penduan. 50 buda to, 60. Benni. 100 pentallun. Kelompok piro coba ko? Kelompok tujuh. Satu. Satu kamar itu. Pantan sura' itu kelompok. 10.000 pissan. Pira? 10.000. 50. 50 penduan. 50 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tiga. 10.000 pissan. 50. 50 penduan. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira to? Ya. Kelompok pira? 500 pissan. 500 pentallun. Kelompok satu. 50. 50 pissan. 60 penduan. 100. 100 penduan, buda tau. 100, da'dua tau. Setengah. 150 pentallun. Kelompok empat. Kelompok empat. Manuk lundara te da'dua lan. 20 sa'bu pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Di samping. Kelompok dua. Lemo te, hasil kebun. Tangia to rialli jo pasa'. 10 sa'bu pissan. 50 penduan. 50 pentallun. Di samping majelis. Bunga. Kelompok tiga, ya. Ianto bunga nina. Da'na Malayu. Mangka berkedeli tu lakona pastori. Yang titik, da'dua le. Iya. Mana mertu anu tu. Pak Beben, ianto bunga nina, da'na Malayu. Tunggu dulu, tunggu dulu. Iya. Lemo, lemo. Tapi bisa itu anu. Lemo, lemo bang sete. 50 penduan. 50 penduan. 60. 60 pentallun. Kelompok empat. Ya, ya, mau tulok na lu. Oh. Nada 70, 60 na duka ya. Oh. Dolo ya. Paker kumimbik na marorong dirangi. Punti te. 10 sa'bu pissan. Pira? 20 penduan. 50 pentallun. Kelompok tiga. 10 sa'bu pissan. Sangsi, misare. 20 penduan. 30 pentallun. Dia sampai. Nanti, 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 nanti. Pira? 50. Pentallun, tae' na jelas tongan jomai, pemami lako, pentallun. Ya pissan te anu dolo, nanti. Nangka te. Pira? 50 pentallun. Inde jo samping ya. 150. Dako pera dolo. Inde bunga iate nangka panggaku inde, pira? 150. 150. Pissan. 500 pentallun, kelompok satu. Bunga te, lalu lako de' PWGT. Pira? 5 sa'bu pissan. 50 pentallun. Kelompok dua. Apa itu? Labu. Lau. 5 sa'bu. Pira? 20 pentallun. Kopi bubuk dua bungkus. Pira? 5 sa'bu pissan. Pira? 50. 50. Buda tau. 100 pentallun. Nangka, iatu 10 na nina te. 5 sa'bu. Pira? 50. 50 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tiga. Angka bang, miste, paria. Paria te. Angka bang langan. 5 sa'bu pissan. 5 sa'bu penduan. Pira? 60. 60. Pentallun. Disantar ke ma'lelang ke. Kelompok pira, Le? Kelompok pira to? Lima. Kelompok lima. Apa tu? Tare nama tumba ke sepatu. Pak Piong mo. Angka bang. Jam lima. Ya, Pak Piong te. 50 pissan. 100 penduan. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok satu. Dako pernah diatur tu, anu, nah, pembangunan, anu, dulu aku sama jemaat dulu. Ya, pira te? 100 penduan. Pira? 150 penduan. Pentallun. Ya. 90 pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Ya. 10.000 pissan. 200 pentallun. Mantap. Papio masia. 100. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira? Lima. Kelompok lima. 90 pissan. 100. 100 da'dua tau. Pira? 200 pissan. Oh, 200 pentallun. Kelompok sitande mamo kami. Papiong. 90. 50 penduan. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira? Kelompok pira? Lima. Lima, iyo. Ma'kada komi. 90 pissan. 30 penduan. 50 pentallun. 100 pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok tiga. 10, 50 pissan. 100 penduan. 100 pentallun. 20 pissan. 30 penduan. Pentallun. 50. Pira? 50. Dakopa. Jatuh mutu pentallun ina. Papiong. 90 pissan. 50 penduan. 50. Pira? 50. 50, da'dua tau. Tidak, misa'. Misa' ri? Ya. Kau jatuh, pentallun. Kelompok lima. Kelompok lima. Dako, dako, padana atur, kami sto. 90 pissan. 100. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tiga. 90 pissan. 100. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok tiga. 90 pissan. Pira? 100. 100 penduan. Mama Mayang. Pentallun. Da'dua maro. Iate jo Pong Patra, saba' atiseran. 90 pissan. 100. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok pira ina ta? Dako' pasimisa'-misa'. Kelompok pira tu nina? Lima, lima. Kelompok lima. Kelompok lima. Iate jo Pak Gusti, ta nikmati mo tu Lentera Malam, la disorong tama Lentera Malam te. 100 pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Lentera Malam duka pete jo. Pira? 100. 100 buda tau. 100, da'dua tau. Da'dua tau tu 100. 200 pentallun. Ya. Kelompok satu. Angka', angka' mitu, angka' mitu. Lentera Malam duka pete. 90 pissan. 100 penduan. 100 pira? 200 pentallun. Ya duka pete, Lentera Malam duka pete. Pira? 100 pissan. 100 penduan. 200 jo boko'. Pissan. 200 pentallun. Terakhir Lentera Malam te. 101. 101, 102. Tae'mo. Pentallun, kelompok lima. 100, la lako pembangunan te. Rencana pembangunan gedung gereja kita. 101. Pira? 201. 202. 203. Pembangunan bangsa te. 21. Pira? Pira? 1 juta. Pentallun. Kelompok tiga. 101. Lako bangsa pembangunan te. Pira? 500 pentallun. Kelompok tujuh. Pembangunan bangsa te. 21. 102. 102. 500. 502. 500 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tiga. Lu lako bangsa pembangunan te. Dako, dako, Pak. Hei, kelompok tiga, Pak Gusti. Kelompok tiga. 11. 52. 102. 100 pentallun. Di depan. Di depan itu. 1 juta. Pira? 1 juta. 1 juta pisan. 1 juta pentallun. Kelompok empat. Kelompok empat. Pengopi. Apa lan te? Sebelah kiri. 21. 1. 100 buda tau. 100 buda tau. Pira tu lo' mai Sulut? Satu setengah. Tiga kali. Pak Pio maksudnya, 51. 52. 150. 150 pentallun. Kelompok tiga. Kelompok tiga. Lu tama mo jamaat sule te. 11. Tolong dicatat, iate lu lako mo jamaat te. Paralluiki dana tu jamaat. 11. Pira? 100 pentallun. Di situ. 21. 50. 52. 100 pentallun di sini. 20.000 satu kali. 50. 52. Pira? 100 pentallun. Jomai boko. Kelompok satu. 21. Pira? 52. Lima, lima, pira? 100 inde boko. 100 pentallun. Den pa tu manuk misa inde. Pira? 100 pentallun. Inde boko. Pak Piong te. 51. 52. 50 pentallun. Kelompok tiga. 51. Penduan, pentallun. Malassuki. 10.000 satu kali. 50. 100 penduan, 100 pentallun. 10.000 satu kali. 50. 50 dua kali. 50 tiga kali. Kelompok tiga. Kelompok tiga. 10.000 satu kali. 100. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok tiga. Apa? Kelompok empat. Kelompok empat. Angka apa bilang? 51. 100 penduan. 100 penduan. 200 pentallun. Dua boko', sitiro bangmokomi. 10.000 pissan. Pira? 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok satu. Papiong terakhir, Pak, da'dua mi rate. 10.000 pissan. 50 penduan. 50 penduan. Pira mai? Pira? 100 pentallun. Papiong terakhir te. 50.000 satu kali. 100. 100 penduan. Tampangna papiong te. 100 pentallun, bai mai. 100 penduan. Pira? 200 penduan. 200 pentallun. Lo boko'. Sandala' te. Nomor 40. Pira? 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 Tak tahu, paling de' mami to dako pa na bagian dari persembahan. Maksudnya ke maka ki dako maibadah na senalai. Saba' musti natur atau to. Dulu Teresa. Bara tu dodo nina, iti pade dodo, dodo. Ya, pisan titi dodo. Nde, dodo, dodo. De' mami to. Dodo lalu tama de' pembangunan te. Dodo mellong. 20.000 pissan. Pira? 100. Pissan. 100 penduan. Pira? Tolong keras-keras. 200 penduan. 200 pentallun. Apa te? Listrik te, apa surya de' na? Tadi tandai apa surya dia. Pira? 20.000 pissan. 50 penduan. 100 penduan. 100 pentallun. Kelompok satu. Resa te, lu tama jemaat sule. Barra' te, barra' kampong, barra' jomai Karre. Dona lu, iatu dona lu. 50.000 pissan. 100. 100 penduan. 150. 150 penduan. 250 pissan. 250 pentallun. Kelompok satu. Resa tu jona lu. 50.000 pissan. 100 penduan. Barra' raka tu? Resa. Pira mo? 100 penduan. 150 pissan. 160 penduan. Pira? 200 penduan. 200 pentallun, kelompok satu. Resa bang sete. 50.000 pissan. 100 penduan. 150. 150 penduan. 150 pentallun. Kelompok empat. Kelompok empat. Bu Nelse. Panu, ya bang sete, resa bang sete. 100 penduan. 100 penduan. Pira? 200 penduan. 200 pentallun. Kelompok tujuh. Resa apa te? Resa bang sete, 100 pissan. Penduan. 150. 150 penduan. 160 penduan. 200. 200 penduan. 200 pentallun. Kelompok empat. Kelompok empat. Resa kampong duka te. Warang la resa jomai Jawa. 50.000 pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Ya. Iatu da'dua te la dibayar ke pastori te barra' nanasi panditanta passambayangki' ke allo sia ke bongi. Kurre sumanga' lako kita sola nasang tu mangka ussorong pemala'na. Na Puang marampa' sakkeki'. Iatu sapatu dako' ta mangka pa mai ibadah mi pantan sai tu ibu umpeloloi. Ke moren tiroi. Beres. Siap. Bacaan. Ta rapa' mo sola nasang, ta kanana'i melo bangmi tu panglelangta nina. Iatu manuk mangkoi lussu' ta nameloi. La umbasaki' sia la unnannungki' kadanna Puang Matua, tu dipenggaronto'i lan te kamenomban lan te allo totemo. Pira-pira tu pa'basan la tapasakka', bunga'na lan mai Yunus pasala 4, angka 1 sae lako angka 11, ma'penduanna lan mai Filipi pasala 1 angka 12 sae lako 30, na lan mai Kareba Kaparannuan, natonnoranni Matius pasala 20, aya' 1 sae lako aya' 16. Iake sakka'mi tu kadanna Puang Matua dio tingayota la tabasa, maikomi ta massambayang. Kitimangkurre sumanga'ki rande pole paraya, o Puang, inde attu mikamaseankanni. Attu kinii pada-pada rampo umpakendek pa'pudi-pudian mati' kalemi. Diona mintu' passakke sia pa'kaboro'mi tu to misorongankanni. Moiraka, o Puang, lan te a'gan masussa totemo belanna bu'tunna tu saki ma'posanga-sanga. Apa inang tontong kikanappa'i kumua tae' misa'biangankanni sia tae' milamba'kanni. Iamoto Puang sisola mintu' kombonganmi, kipada-pada rampo umpakendek pa'pudian mati' kalemi. Ungkurre sumanga'i tu diona mintu' pa'kamaseammi tu tontong misorongankanni. La'biraka, o Puang, kikurre sumanga' tu kasalamaran tu mangka misorongankanni lan Puangki Yesu Kristus. Totemo Puang, sakka' tu kadammi la kibasa sia la kinannung. Passakkekan sola nasang, o Puang, la taummi te mipopake, la unnambo'i te kadammi, la taummi tu ma'peranginna, kumua dennopa nia te diona kadammi, ma'din la kirirangi natuo melo lan mata pa'inaangki, kitontong umpenggaronto'i lan te katuoan mikamaseankanni. Sakka'mokan sola nasang, o Puang, passakkemokanni, sia ma'kada-kadamokomi lako kami, lan Puang Yesu kimassambayang. Amin. Kombongan masallo'na Puang, pa'basan ma'pempissan, diala lan mai Yunus pasala 4, angka 1 sae lako angka 11. Pa'pakilalanna Puang Matua lako Yunus. Apa iatu iannate mandu umpamasussa penaanna Yunus, naurunganni sengke. Massambayangmi lako Puang, nakua, "O Puang, tang mangkamoraka kupokada tongku lanpa tondokku? Iamoto angku padoloi mallai lako Tarsis, belanna kuissan, kumua iatu Kamu Kapenomban sumpu mamase, sia sa'pala buda, kalando pesuka' sia kapua tu kamasokananna, sia umpenassanni tu diona kamandasan. Iamoto, o Puang, alami tu sunga'ku, belanna kula'biran mate na iatu tuo." Ma'kadami tu Puang, nakua, "Sipaturokoka la sengke susito?" Tassu'mi tu Yunus lako salian kota, anna unno'ko' dio rampe matallona kota. Unggaragaimmi kalena misa' lantang inde to dio, namale unno'ko' dio to' karionganna, kumua anna tiroi apa la urrampoi tu kota iato. Napadenmi Puang Kapenomban misa' kayu pallan, tuo do patunna Yunus, kumua naonganni tu ulunna, la umpakatanai dio mai kamasussanna. Mandumi napoparannu tu kayu pallan iato. Apa ia tonna masiang pole', tonna berre' allo, tete dio panglampakna Puang Matua, denmi misa' ulli', ungkandei tu garonto' kayu pallan iato, naurunganni malayu. Ia tonna dellekmo allo, pakalan napadenmi Puang Matua tu misa' angin lu dio mai rampe matallo, mapannang tongan. Anna nanangi allo tu ulunna Yunus, naurungan malayu tu kalena, sia napalaku anna matemo, sia ma'kada nakua, "Kula'biran mate na iatu tuo." Ma'kadami Puang Matua lako Yunus nakua, "Sipaturokoka la sengke diona kayu pallan iate?" Mebalimi nakua, "Sipatuna' sengke, sakupomatena." Ma'kadami tu Puang nakua, "La mukasayangi te kayu pallan iate, tu tang mukara'tai sia tang mupatuo, tu sangbongiri tuo sia sangbongi dukari anna pa'de. Bua'raka kula tang ungkasayangi tu Niniwe, kota kapua iato, tu nanii tau la'bi 120.000, tu to tang untandaipa umpasisengaranni tu lima kananna na lima kairinna, sia iatu mai patuoan makamban?" Amin, kadanna Puang. Pa'basan ma'penduan, diala lan mai Filipi pasala' 1, angka 12 sae lako 30. Kareba diona a'ganna rasulu' tonna dirante bassi. E sangsiulurangku, kuporai ke miissanni kumua mintu'na tu apa urrampoina' mandu umpakalua' kalolanganna Kareba kaparannuan. Naurunganni iatu kadiranteangku nakanassai mintu' surodadu pa'kampa tongkonan layuk sia to senga', kumua Kristus napobannang. Sia buda tu mai sangsiuluranta umparannuomo Puang dio tu kaditarungkuangku. Anna sabatta'-batta'na tang mataku' umpokadai tu kadanna Puang. Tonganna den siao pira tu to umpa'peissanan Kristus belanna kamagallian sia kasisalan, den pira belanna kamasorokan. Tau iato umpa'peissanan Kareba kaparannuan belanna pa'kaboro', apa naissan kumua aku dipamanassa la umpebalianni tu Kareba kaparannuan. Apa iatu senga'na umpa'peissanan Kristus belanna katuomisan, tangia belanna kamalamburan. Sangadinna nasanga to kumua la nanii umpakati'tinna' diona kaditarungkuangku. Elo'na iato. Moi umba nakua tu gau', la diangga'-angga'ina, la dipatonganna, inang dipa'peissananna duka iatu Kristus. Iamo kupoparannu tu iannato, ontongpi tontongna' la parannu. Belanna kuissan kumua iatu iannato la napalulakona' kamakarimmanan tete dipassambayangmi sia pa'tunduanna Penaanna Yesu Kristus. Susitu kupiang-piangna sia kurannuanna, kumua tae' kula kasirisan lan misa' duka apa, sangadinna la batta' tonganna' susitu biasanna. Susi dukato tu totemona, la dipakala'bi' tu Kristus lan kaleku, la tuoku, la mateku. Belanna iatu tuoku lu lako nasang Kristus, na kamatean tu kamauparangku. Apa iake tuona' lan te kale iate, den bua'na lako pengkaranganku. Tae'mo kuissanni umbanna tu la kupilei. Nasisukunnina' te da'dua. Mamali' penaangku la male angku torro sisola Kristus. Belanna iamo ma'iringanna melona to. Apa iake mari'pina' lan te kale iate, la'bi kebattuan belanna kamu. Na kamatapparan iamora te kuissanni kumua la torrona' sia la tontongna' ussisolangkomi sola nasang. ammi sakerangngan-rangnganna sia parannu diona kapatonganan. Anna sakerangngan-rangnganna tu kamisattuanangku tete dio Kristus, tu belanna kasaeangku. Samamira kumua iato katuoammi la sitondon kareba kaparannuanna Kristus. Dikua la iake saena' untirokomi, la iake pa'dena', anna rampo tama talingangku kumua tontongkomi misa' penaa, sia sanginaa sibalian umpangeai kapatonganan diona kareba kaparannuan. Da' den misa' apa nanii umpaselangkomi to unneakomi, tu manassa lako kalena mendadi tanda kasanggangan. Apa lako kamu tanda kamakarimmanan tu lu dio mai Puang Matua. Belanna mangkamo dipa'kamasean lako kalemi bannang dio Kristus. Tangia kumua mipatongan mannai, sangadinna kumua miperasai dukai tu kamaparrisan diona ia. Sanggundangan lan kadipakario-rioan tu mangka mitiro diona aku, sia tu miranginna totemo diopa kaleku. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Kombonganta bendan sola nasang. Tarangi tu diona kareba kaparannuan, natonnoranni Matius pasala 20 angka 1 sae lako angka 16. Pa'pasusian diona to sumaro lan pa'lak anggoro'. Belanna iatu parenta suruga susi to makaka, tu tae'pa bongi nasun la urra'ta' sarona, tu to la mengkarang lan pa'lak anggoro'na. Iatonna sipatumo to sumaro lan misa' suku sangallo, nasuami tu tau tama pa'lakna. Sunmi tonna agi-agi tette' 9 melambi', nakita pole'omi tu to senga' be'dang-be'dang punnala bang lan pasa'. Nakuami ungkuanni tinde tau, "Lao dukakomi inde tu tama pa'lak anggoro', padami sipatunna, padami kubenkomi." Malemi tinde tau. Sun pole'omi tinde tau tonna agi-agi tette' 12, sia tette' 3, anna pogau' dukai susito. Iatonna sae pole'omo tinde tau agi-agi tette' 5 makaroen, nakabu'tui pole'omi tu to senga' be'dang-be'dang bang, nakuami ungkuanni, "Ma'apari ammi be'dang punnala bangra inde te tu'tu'na allo?" Nakuami tinde tau lako, "Belanna tae' bang tau ussarokanni." Nakuami lako, "Male dukakomi inde tu tama pa'lak anggoro'." Iatonna bongimo nakuami tu puangna tinde pa'lak anggoro' lako bandoro'na, "Tambaimi tu to mengkarang, benni tu sarona. Randuk dio mai tu undi-undi'na tama sae lako dolo'-dolo'na." Iatonna sae tu to site'te' 5 makaroen namane tama, natarimami simisa' suku na misa'i. Iatonna sae tu dolo'-dolo'na tama, nasangami la losong natarima, apa simisa' duka bangsiari suku natarima ke misa'i. Tonna tarimai sipa'nuku-nukuammi tu tau iato lako tinde to makaka, nakua, "Iatu to undi-undi'na tama sangdiangmora ia mengkarang, ammi pa'pada bangkanni tu situ'tunanna allo mara'tak sia untumbui allo." Apa nakua mebali lako misa'na, "E sangmane, tae' nasala tu kupogau'na lako kalemu. Tang misa'raka suku tasipatui? Alami tu tamu ammu male. Iate to undi-undi'na nai inangku aku umbenni pada tu kubennako. Tang sipatu'raka la ma'inanna kalena umpamalei tu apangku? Ba'tu massuru mataraka tu belanna aku te masokanna'? Tenmoto tu undi-undi'na la mendadi dolo'-dolo'na, sia to dolo'-dolo'na la mendadi undi-undi'na." Iamoto tu kadanna Puang Matua, Kurre sumanga' Puang. Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lako kita mintu' kombongan. Lan te attu-attu masussa totemo belanna bu'tunna te saki ma'posanga-sanga. Magiang-giangki' sia mataku'-taku'ki' tu tassu' lan mai banua sasumalong sia umpogau' tu diona kasirampunan. Susi te sangapa-apa taolai sae lako menomba dioki' lu to ongan banuanta. Apa kurre sumanga'na sia pole parayanna lako Puang Matua kumua lan te allo totemo nabungkarangki' lalan kita mintu' kombongan lan te Jemaat Rantepao. Tanii umpogau'i tu diona pa'kurrean sumanga', diona mintu' passakkena sia pa'kaboro'na Puang Matua, tu tontong takanassai sia tatarima lan te katuoan iate. Lan mai te pira-pira pa'basan tu mangka tabasa sia mangka tarangi, la dipopenggaronto' lan misa' lesoan kada tu nakua, ditambai umpamanassa kamasokananna Puang Matua. Ditambai umpamanassa kamasokananna Puang Matua, dipanggil menyatakan kebaikan Tuhan. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, dikanassai nina' lan pa'basanta, lan mai Pa'pudian 145. Nanii to ma'pudi umpakendek pa'pudian langngan Puang Matua, la kupudikomi, e Kapenombanku, o Datungku, la kupakareakomi. Kamanassan napakendek to ma'pudi ungkanassai diona mintu' passakke sia pa'kaboro'na Puang Matua, lan lu mintu' a'gan katuoan. Tangia kubelanna lan manna kamana-manan. Tangia belanna lan manna kaparannuan to ma'pudi, napakendekki tu diona pa'pudian. Apa unnolai duka ma'rupa-rupa a'gan sia kara-kara lan katuoanna. Tontong nakanassai kumua tontong lempan tu pa'kaboro'na Puang Matua. Tontong mempayan lan katuoanna. Nalendokan dio mai mintu' a'gan sia kara-kara katuoan. Ia dukamoto tu la takanassai lan te pira-pira pa'basan lan te allo totemo. La'biraka lan mai te penggarontosan lan pa'renunganta lan te allo totemo, lan mai Yunus pasala 4 angka 1 sae lako 11. Ya, kitab Yunus ini, perjalanan Yunus ini sebuah kisah yang saya kira sangat menarik. Dua kali dipanggil oleh Tuhan. Penduan natambai Puang Matua. Nasua male lako misa' inan lako tondok Niniwe. Apa ma'pempissanna male senga' tu Yunus, male lako tondok Tarsis. Napakilala Puang Matua lan kalingkanna. Do kappala' naporungan dibuang rokko tasik. Apa napasalama' Puang Matua. Natole ma'penduanna, sae tu kadanna Puang Matua lako kalena. Lan mai Yunus pasala 3, sae tu kadanna Puang Matua ma'penduanna lako Yunus. Nakua, ke'de'moko mumale lako Niniwe, kota kapua iato, ammu pa'peissanni tu pa'pakilala la kupokadangko. Male tu Yunus umparampoi tu diona pa'pepasanan dio mai Puang Matua. Ianna dipelada'i ditiro sule, umba susi tu kalingkan ma'pempissanna tonna male senga' te Yunus. Ma'din ditiro kumua sitonganna tang ponno-ponno penaanna la male te Yunus. Apa mengkilala tonna mangkamo Puang Matua umpakilalai, dibuang rokko tasik sae bale ungkandei. Nanii mengkilala kumua ternyata moi umba susi tu diona nanii Puang Matua untambai la nanii male. Moi nasenga' tu pa'tangngaran sia pa'inaanna. Apa inang manassa kumua inang tontong natiro mata Puang Matua. Tontong natiro Puang Matua lan pa'inaan la pa'tangngaran la'bi daka inang tu nanii male. Iamoto narampo Puang Matua umpakilalai. Iamoto tonna rampo tu diona kadanna Puang Matua ma'penduanna. Male te Yunus umpakilalai te taunna Puang Matua dio Niniwe. Apa tonna mangkamo Yunus umpakilalai, iatu bu'tu lan tangnga'na pa'inaanna, kumua inang la rampo, inang la napapayan Puang Matua tu diona kasengkeanna lako tondok iato. Sae lako apa tu lan tangnga'na lan pa'inaanna Yunus tang susi tu dadinna. Iamoto nasengke lako Puang Matua tu Yunus. Yunus memprotes sikap dan tindakan Tuhan yang batal memurkai orang yang bersalah, bahkan kemudian mengampuni orang yang selayaknya menurut Yunus bahwa mereka harus dihukum. Sebuah sikap yang berbeda yang seharusnya tidak ditunjukkan oleh seorang Yunus karena dia sudah dipanggil oleh Tuhan. Dia sudah pergi untuk mengingatkan, menasihati orang di Niniwe. Dan kalau kita melihat bahwa dalam pasal 3, sesungguhnya orang Niniwe kemudian bertobat kepada Tuhan. Iamote natiro Yunus to kumua sitonganna, la ma'kurre sumanga' ri iatu Yunus belanna iatu karampoanna lako tondok Niniwe tae'ra natorro sala. Matu'mi belanna den tu kapengkatobaran, den tu kamengkilalan dio mai tau dio tondok Niniwe. Iamote tu nanii sisengaran lan pa'tangngaran lan pa'inaanna Yunus. Na apa tu napapayan Puang Matua? Kumua belanna iatu Puang Matua iamo Puang sumpu mamase sa'pala buda, la'biraka lako tu to mengkatoba', lako tu to mengkilala. Sitonganna nakanassai Yunus. Sitonganna bu'tu lan pa'inaanna Yunus. Tonna massambayang lako Puang Matua lan mai angka ma'penduan kumua, tang mangkamoraka kupokada tongku lan patondokku? Iamoto angku padolo mallai lako Tarsis, belanna kuissan kumua iatu kamu Kapenomban sumpu mamase sia sa'pala buda, kalando pesuka' sia kapua kamasokananna, sia umpenassanni tu diona kamandasan. Napokada Yunus lan kapassambayanganna. Iamo ade' to tu alasanna, iamoto namale lako tondok Tarsis. Noka male lako tondok Niniwe. Apa matumbai tonna male te Yunus lako? Iatu lan tangnga' lan pa'inaanna kumua inang la diukungmo iate tondok Niniwe. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, memang sikap Yunus bertolak belakang dengan sikap yang Allah sudah nyatakan, tunjukkan untuk menyayangi umat-Nya. Ketika umat mau berbalik dan bertobat akan sebuah kesalahan tindakan yang dia perbuat, dan di situlah kemudian dia menyatakan kasih-Nya, pengampunan-Nya bagi setiap orang. Inilah yang tidak direnungkan oleh seorang Yunus. Bahkan kemudian dia mempersalahkan Tuhan. Ma'pasurung-surung lako Puang Matua. Sae lako ma'kada kumua, Elo'namo mialai tu sunga'ku. Alami tu sunga'ku belanna kula'biran mate na iatu tuo. Kadang dalam kehidupan kita ketika tidak seperti yang kita harapkan, tidak seperti yang kita inginkan, kita marah, kita mempersalahkan Tuhan. Bahkan mungkin kita mengambil sebuah sikap seperti seorang Yunus. Kula'biranmo tu mate. Kula'biranmo tu mallai ke tae' nasusipi tu kusanganna. Ya. Kadang dalam kehidupan kita, mungkin dalam keluarga, dalam sebuah organisasi, dalam sebuah persekutuan, kadang seperti itu yang terjadi. Ketika tidak sesuai dengan apa yang ada dalam pikiran kita, apa yang kita harapkan yang terjadi, lalu kemudian kita mempersalahkan orang lain. Sikap yang ditunjukkan oleh seorang Yunus, saya kira, bukanlah menjadi sebuah keteladanan bagi kita. Karena kita percaya bahwa Allah yang kita sembah, Allah yang sungguh-sungguh menyatakan bagaimana kasih-Nya dengan cara-Nya sendiri. Dia memanggil Yunus untuk memperingati, memperingatkan orang-orang di kota Niniwe. Dan mereka mendengarkan bagaimana luar biasa bangsa itu kemudian berkabung menyesali perbuatan mereka. Bukankah hal ini yang diharapkan oleh Tuhan, yang dilakukan oleh Yunus untuk kemudian diperbuat oleh umat Tuhan di kota Niniwe? Natarimamo, napogau'mo tu diona pa'pakilala dio mai Yunus. Apa iamira te Yunus kumua tae' nakilalai, tae' natiro, tae' nakanassai kumua sitong-tonganna misa'mo penggauran masallo' tu napogau' nangkaran. Natambai Puang Matua umpamanassai tu diona kamasokananna, mendadi kasa'bian tangia manna lako to Niniwe, apa lako buda tau, sia lako kita mintu' sola nasang. Kusanga iamo te tu kapessa'bianna to ma'pudi lan mai pa'basanta nina, pa'pudi-pudianna ungkurre sumanga'i tu diona mintu' passakke sia kamasokananna Puang Matua. Tomatuangku sia siulu' kombongan, lan te a'gan masussa dadi totemo, diona te bu'tunna saki-saki ma'posanga-sanga, naporungan ditangnga-tangnga kumua masussa te katuoan tolai. Masussaki' lan mengkarang lan undaka'i te dipokatuanna. Masussaki' lan te kasirampunan-kasirampunan. Belanna tantu tajagai tu kaleta kumua kenna toyang siamo te diona saki ma'posanga-sanga. Apa lan te bu'tunna te saki iate, tontong duka siaraka takanassai tatiro kumua sitonganna tontong den tu diona passakkena Puang Matua, pa'kaboro'na Puang Matua tontong mempayan sia nasorongangki' lan te katuoanta. Ianna dinannung ma'din tako ma'kada kumua, iona masussaki' masuli' te a'gan katuoan. Apa sitongan-tonganna, buda duka tu tanii melada' te bu'tunna te saki ma'posanga-sanga te. Tu to madarangmo umbasa Sura' Madatu, na ma'ibada jolo to banua, ya, birisan dukamo ma'ibada jolo to banua. Birisan dukamo massambayang, birisan dukamo ma'ibada sisola keluarga yang mungkin selama ini mereka jarang berkumpul beribadah bersama dengan keluarga. Tetapi adanya virus corona ini, lalu kemudian banyak kita yang disadarkan bahwa betul-betul bahwa hidup kita ini ada dalam tangan kuasa Tuhan. Bahwa Tuhan pasti akan selalu menyatakan kemurahan dan kasih-Nya dalam berbagai pergumulan, dalam berbagai persoalan, sekalipun kadang bahwa tidak sesuai dengan apa yang ada dalam pikiran kita. Tidak sesuai dengan apa yang kita rencanakan. Tetapi itulah realitas yang terjadi, bahwa Tuhan selalu pasti menyatakan kebaikan dan kemurahan-Nya. Dan untuk itulah bersama-sama kita dipanggil sebagai anak-anak Tuhan untuk menyatakan kesaksian dalam kehidupan kita bahwa sesungguhnya Tuhan kita baik, seperti kesaksian Yunus tadi dalam doanya. Dia sungguh-sungguh mengakui, dia sungguh-sungguh sadar bahwa Engkau Allah, Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Penyayang, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Itulah yang dinyatakan oleh Tuhan bagi bangsa Niniwe. Oleh karena kesadaran mereka, oleh karena pertobatan mereka akan sebuah kesalahan yang telah mereka perbuat. Semoga kita bersama-sama dalam menjalani kehidupan ini, di tengah-tengah adanya pandemi ini, kita percaya bahwa Allah sungguh Maha Pengasih dalam setiap langkah kehidupan kita, dalam setiap persoalan, dalam setiap pergumulan yang kita hadapi. Dia pasti akan membebaskan kita. Dan biarlah oleh tuntunan kuasa Roh Kudus akan senantiasa menuntun, memberkati kita, sehingga bersama-sama terus kita menikmati betapa kasih-Nya terus dinyatakan dalam hidup kita bersama-sama. Terpujilah nama Kristus Tuhan kita. Haleluya. Amin. To batongku sia siulu' sola nasang. Ia matontong mendadi kamanassan lako kita lan te tu mengkana katuoanta. Unnolai te sisonda situka'na a'gan katuoan kumua, moiraka biasa natang susi dadinna tu apa naanga' pa'inaanta. Tang susi tu disanganna tu dadi. Apa tontong la takilalai takanassai kumua, iatu Puang tae' nasa'beanganki'. Iatu Puang tae' natiro-tiroki' lan te a'gan, lan te sisonda situka'na a'gan katuoan. Iamoto, maikomi tatontong umpennolai tu mintu' a'gan katuoanta. Takanassai kumua, iatu passakkena la tontong bang lempan lan te katuoanta. Amin. Maikomi tabendan sola nasang. Bersama-sama kita akan menyatakan pengakuan iman kita di hadapan Tuhan melalui pengakuan iman rasuli sebagai berikut. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Ta ma'dokkomo sule. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, saat ini kita akan mendengarkan laporan Ketua Tim Kerja yang akan disampaikan oleh Ibu Penatua Rio Ritapakan, dan setelah itu disambung oleh sambutan dari pimpinan Majelis Gereja Jemaat Rantepao yang akan dibawakan oleh Penatua Abraham Umbas. Kepada pertama Ketua Tim Kerja kami persilakan. Bapak Ibu sidang jemaat yang kekasih dalam Yesus Kristus, dengan penuh sukacita kami menyambut kehadiran Bapak Ibu, saudara-saudari yang oleh perkenan Tuhan Yang Maha Kuasa memberi kesempatan kepada kita sekalian dapat menghadiri kebaktian pengucapan syukur Gereja Toraja Jemaat Rantepao tahun 2020, sekalipun dalam suasana pandemi COVID-19. Karena itu, sangat diharapkan kepada kita semua untuk tetap mematuhi protokol kesehatan sampai ibadah ini selesai, bahkan sampai pandemi ini berakhir. Seluruh rangkaian ibadah saat ini diatur sedemikian rupa agar tidak kehilangan makna pengucapan syukur, tetapi dalam waktu yang tidak terlalu lama. Karena itu, bunyi-bunyian dan tarian pa'gellu' ditiadakan, mengingat begitu banyak kematian yang kita dengar hampir sepanjang tahun ini. Ibu bapak, saudara-saudara, tim kerja ibadah pengucapan syukur bekerja selama 3 minggu dan melaksanakan rapat koordinasi sebanyak dua kali. Karena itu, menyadari berbagai kekurangan dan keterbatasan kami, kami mohon dimaafkan. Dan kepada Bapak, Ibu, saudara-saudari, tim kerja ibadah pengucapan syukur, terima kasih untuk kerja sama pelayanan. Bersamaan dengan ini, selaku warga masyarakat bangsa Indonesia, marilah kita terus membina toleransi positif, membawa kesejukan, kedamaian, menyongsong Pilkada Desember 2020, dan terus mematuhi protokol kesehatan, agar seperti jemaat mula-mula di Yerusalem, mereka disukai semua orang. Bapak, Ibu, sidang jemaat kekasih Tuhan, tentunya ucapan syukur ini tidak hanya dinyatakan pada saat ini, baik melalui doa, pujian, atau yang lainnya, tetapi juga sekiranya dapat diwujudnyatakan melalui misi Allah pada hari-hari mendatang, bahkan melalui pembangunan gereja-Nya di tempat ini. Demikian dari kami, terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Selanjutnya, sambutan pimpinan Majelis Gereja Jemaat Rantepao. Pada sekretaris jemaat kami persilakan. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan. Segala puji, hormat, kemuliaan bagi Allah yang Maha Tinggi. Bapak, Ibu Pendeta, pengurus Badan Pekerja Sinode yang saya hormati, Bapak Bupati, Wakil Bupati, dan Setda jika hadir yang saya hormati, seluruh pendeta dan tokoh-tokoh agama, para undangan yang hadir bersama-sama di tengah-tengah kita yang saya hormati, seluruh majelis gereja Jemaat Rantepao, bahkan juga seluruh anggota jemaat yang saya hormati, kasihi, dan banggakan. Kita bersyukur, walaupun di tengah-tengah kondisi yang ada dan kita selalu ikuti bersama dan dengarkan, Tuhan masih izinkan kita untuk menikmati kasih kemurahan pemeliharaan Tuhan. Bahkan kita masih sempat memberikan persembahan-persembahan tanda syukur kita. Luar biasa. Pada kesempatan ini kita juga sudah dikuatkan melalui firman-Nya. Kita sudah ditopang dengan firman-Nya dan janji-Nya Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Mari kita tetap bergandengan tangan dan bersyukur. Walaupun di tengah bencana yang sangat menyakitkan, Tuhan tetap memelihara kita. Dan puji Tuhan, sampai saat ini anggota jemaat belum pernah ada informasi di anggota jemaat Rantepao yang menjadi korban. Tetapi kita tetap doakan, dukung, khususnya di garda terdepan dalam perjuangan pertempuran melawan penyakit ini. Tim paramedis, tim-tim yang dibentuk gabungan pemerintah daerah, kita dukung dalam doa senantiasa dengan melakukan yang bisa kita lakukan, mengikuti protokol kesehatan. Oleh karena itu, Bapak Ibu, Saudara sekalian, pesan dari pimpinan Majelis Jemaat Gereja Toraja Jemaat Rantepao, mari tetap saling bergandengan tangan mendukung segala upaya yang dilakukan melawan bencana ini. Kiranya Tuhan memberkati, dan kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada segenap undangan yang hadir bersama dengan kita. Dan mohon maaf jika apa yang kita alami bersama ada hal-hal yang tidak berkenan bagi kita. Demikian, Tuhan memberkati. Terima kasih. Bapak, Ibu, saudara-saudara, sidang jemaat yang kekasih di dalam Tuhan, karena 2 minggu ke depan kita akan melaksanakan sakramen Perjamuan Kudus sedunia yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, 4 Oktober 2020. Karena itu, saudara-saudara, di tengah persiapan kita, Tuhan Yesus menitahkan murid-murid-Nya untuk tetap memperingati pengorbanan-Nya sampai Ia datang kembali dalam kemuliaan kerajaan-Nya. Berdasarkan titah itu jugalah Rasul Paulus menjelaskan kepada jemaat yang ada di Korintus demikian, "Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan, mengambil roti dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, 'Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan Aku.' Demikian juga Ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, 'Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darah-Ku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan Aku.'" Titah Tuhan Yesus itu yang telah dijelaskan oleh Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus, ditujukan kepada semua orang percaya di segala tempat dan waktu. Untuk itu kita juga dipanggil melaksanakan perjamuan kudus. Untuk turut mengambil bagian di dalam perjamuan kudus, hendaklah kita masing-masing berbuat demikian. Pertama, menyadari dan mengaku dengan sungguh-sungguh dosa kita di hadapan Allah, lalu menyerahkan diri kepada-Nya dan mengharapkan kelepasan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Kedua, meyakini dan percaya dengan sungguh bahwa Allah telah mengampuni dosa kita melalui sengsara dan kematian Tuhan Yesus. Ketiga, bersedia meninggalkan kepercayaan yang sia-sia dan segala perilaku yang melawan kehendak Allah, lalu dengan sungguh mempersembahkan diri sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Sebaliknya, saudara-saudara yang tidak mau berbuat demikian, kehadirannya mengambil bagian pada meja perjamuan Tuhan hanyalah merupakan perbuatan yang sia-sia. Firman Tuhan mengatakan, "Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti atau minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Karena itu, hendaklah tiap-tiap orang menguji dirinya sendiri, dan baru sesudah itu ia makan roti dan minum anggur dari cawan itu. Karena barang siapa makan dan minum tanpa mengakui tubuh Tuhan, ia mendatangkan hukuman atas dirinya." Kita masuk dalam doa syafaat. Mari kita berdoa. Segala kemuliaan dan pujian syukur hanya bagi-Mu, ya Allah, di tempat yang maha tinggi. Namun Allah yang tetap ada dan tetap setia menaungi, menyertai dan memberkati kehidupan kami. Demikian kami rasakan, kami saksikan perbuatan-perbuatan Tuhan yang dahsyat dan ajaib dalam hidup kami. Secara pribadi, dalam keluarga kami masing-masing, bahkan secara persekutuan kami sebagai jemaat Tuhan, jemaat Rantepao. Tuhan telah perkenankan kami mengarungi kehidupan dalam keadaan yang silih berganti. Namun satu hal yang pasti, bahwa kasih setia Tuhan tidak pernah beranjak dari hidup kami hingga saat ini. Sekalipun di tengah pandemi global yang kami alami, tetapi tidak menyurutkan sukacita niat kami untuk selalu mengucap syukur dalam segala hal yang kami alami. Demikian pada kesempatan ini, ya Tuhan, Engkau sudah berkenan memberkati kami dalam ibadah pengucapan syukur tahunan dalam ibadah hari Minggu. Kami telah bersama-sama mengekspresikan sukacita dan syukur kami masing-masing di hadapan hadirat-Mu, baik itu hati kami dalam segala bentuk ungkapan syukur yang telah kami nyatakan di hadapan hadirat-Mu, dalam bentuk natura, melalui pundi-pundi persembahan. Semuanya itu, ya Tuhan, kiranya berkenan di hadapan hadirat-Mu. Terlebih, ya Tuhan, kami telah bersama-sama mendengarkan firman Tuhan sebagai pegangan kehidupan kami. Berkati hamba-Mu, Bapak Pendeta David, yang telah menjadi saluran berkat pemberitaan firman-Mu. Bahkan semua yang ambil bagian di dalam ibadah pengucapan syukur, ibadah hari Minggu saat ini. Bapa di sorga, kami juga bersama-sama bersyukur Engkau telah memakai tim kerja melaksanakan tugas dan tanggung jawab mereka sekaitan dengan penyelenggaraan ibadah ucapan syukur jemaat saat ini. Berkatilah dalam kehidupan mereka masing-masing. Juga bersama-sama kami berdoa untuk pelayanan yang akan kami lakukan sepekan. Tuhan memberkati sehingga semuanya itu dapat berjalan dengan baik. Di dalamnya umat-Mu mengalami berkat Tuhan, para pelayan-Mu melakukan segala tugas tanggung jawab itu dengan penuh sukacita. Tuhan memberkati. Demikian bersama-sama kami bawa akan seluruh keadaan kami, rencana, usaha, dan pekerjaan yang kami lakukan. Tangan kasih Tuhan yang selalu menopang kami, membukakan jalan, sehingga kami dimungkinkan untuk dapat beraktivitas. Dan di dalamnya kami menyaksikan kebaikan-kebaikan Tuhan di dalam berbagai usaha dan pekerjaan yang kami lakukan. Demikian anak-anak kami dalam pertumbuhan mereka, dalam pendidikan. Tuhan beri sukacita dan semangat sekalipun masih belajar secara online. Namun kiranya pengharapan, sukacita, dan semangat untuk menghadapi masa depan kiranya terarah di dalam Tuhan. Bapa di sorga yang juga sedang mencari pekerjaan, Tuhan membukakan jalan sehingga mereka pun mendapatkan pekerjaan sesuai dengan talenta yang Tuhan karuniakan. Bapa di sorga, kami serahkan seluruh keberadaan hidup kami, secara khusus kehidupan bangsa dan negara kami, pemerintah kami dari pusat hingga ke daerah di mana kami berada. Tuhan kiranya memberkati dan secara khusus dalam menghadapi pilkada pada bulan Desember 2020 jika Tuhan berkenan. Kiranya pemerintah dan masyarakat memiliki integritas tinggi dalam mempersiapkan pemilihan tersebut. Kiranya dapat dilaksanakan secara jujur, adil, bebas dari money politik, mendahulukan kepentingan masyarakat. Bapa dalam sorga, berkati segala persiapan-persiapan pilkada, sehingga semuanya dapat berjalan pada waktunya dalam rancangan Tuhan. Bapa di dalam sorga, kami juga berdoa untuk masyarakat, semua elemen yang berjuang menghadapi COVID-19 yang telah menjadi pandemi global. Hanya Engkaulah yang akan menolong kami, memulihkan kehidupan kami, bangsa dan negara kami, bahkan memulihkan bumi ini. Kami berdoa, ya Tuhan, untuk rencana sidang klasis Rantepao yang jika Tuhan berkenan akan dilaksanakan tanggal 22 September 2020 di Jemaat Pniel Salutanga. Kiranya berjalan pada waktunya dalam tuntunan kasih-Mu. Bapa di dalam sorga, kami serahkan seluruh hidup kami, rencana-rencana kami ke dalam tangan kasih-Mu. Tangan kasih-Mulah yang penuh kuasa, penuh berkat akan menuntun perjalanan kehidupan kami dari hari ke sehari. Ini doa kami, sempurnakanlah kiranya. Karena semuanya kami datang bawa, kami persembahkan kepada-Mu di dalam nama Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, yang telah mengajar kami berdoa bersama demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskan kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Diberi kesempatan kepada orang tua kekasih, Bapak Pendeta J.K. Parantean, untuk menyampaikan kidung pujian. Oke. Kuasa kasih, bes, bes. Ku percaya kuasa-Mu, Tuhan. Bes mo tu. Ku percaya kuasa-Mu, Tuhan. Ku percaya kasih-Mu, Yesus. Ku percaya kuasa kasih-Mu, ya Roh Kudus. Ku percaya kehadiran-Mu. Ku percaya kuasa-Mu, Tuhan. Ku percaya kasih-Mu, Yesus. Ku percaya kuasa kasih-Mu, ya Roh Kudus. Ku percaya kehadiran-Mu. Curahkan mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan, mujizat terjadi sekarang ini. Ku percaya kuasa-Mu, Tuhan. Ku percaya kasih-Mu, Yesus. Ku percaya kuasa kasih-Mu, ya Roh Kudus. Ku percaya kehadiran-Mu. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan, di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan, mujizat terjadi sekarang ini. Semua. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan, mujizat terjadi di tempat ini. Ya, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan, mujizat terjadi sekarang ini. Mujizat terjadi sekarang ini. Terima kasih, Yesus. Terima kasih pujiannya, Ambe'. Tuhan Yesus memberkati. Kombongan masallo'na Puang Matua. Petodona Katuoan Ba'ru lan mai Filipi, angka bunga'na Filipi pasala' 1 angka 20. Nakua, susitu kupiang-piangna sia kurannuanna, kumua tae' kula kasirisan lan misa' duka apa, sangadinna la batta' tonganna', susitu biasanna, susi dukato tu totemona, la dipakala'bi' tu Kristus lan kaleku, la tuoku, la mateku. Maikomi tabendan sola nasang. Potambeke'ko sambu'mu, arra'i dodo aakmu. Osokki rakka' sangpulomu situang kapatonganan. Anna kendek allo, kendek passakke, endek minggu ombo' parayammu. Sampeoi bulan, tibotonnoi rongko'. Rampoi pentaunan, mela'a tekkoki' sola nasang. Apara mikua mebali e tau e? Kurre sumanga' lako Puang. Apa palulakoi Puang tu pa'inaammu. Patu'tun langngan Yesu pela'bak tu kamamalirammu. Sedanko rannummu lan kakinaanna Penaa Masallo'. Ongannina' masemi Puang. Masemi kupomatana. Masemi kupomatana. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, palulakoi Puang tu penaammi sia katuoammi, mitarima passakkena Puang. Na Puangmora umpassakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puangmora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Tapenani tu kurrean sumanga', nang pato'ki' ma'kurre sumanga'. Nang pato'ki' ma'kurre sumanga'. Tondok tasugi' sia malompo. Tondok tasugi' sia malompo. Kala tasikna bantang runtunna. Maluna Lombok Padang, Lombok Tanete. Iate mintu'na pa'kamaseanna. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu makuasa. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu makuasa. Mintu' muane. Padang maluna langi' maserrong, sita'parupa marorrong tongan. Mintu' baine. Lendu' melona mepamanaman, bendan matoto pa'padangan. Mintu'ki. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu makuasa. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu makuasa. Kombongan masallo'na Puang, rampo indemoto tu kamenombanta, kamenomban kurrean sumanga'ta, Puang umpassakkeki' sola nasang. Tama dokkom. Kombongan masallo'na Puang Matua, angge padamoto tu kamenomban kurrean sumanga' tallu lolona, tu ma'din dipana'ta lan te allo totemo, lako Tuang Pandita David Tiranda S.Th., sola Ibu Pandita Tabita Manggawa S.Th., dikua kurre sumanga', sia lako mintu' majelis gereja tu mangka unnala kataan lan te sara' iate, Puang passakkeki'. Sitaru'na la mentengkaki' tama tonnoran sara' ma'pentallun, iamotu mangngangka' lako majelis gereja tu la umpana'tai diben attu. Tabe', indekomi tu solata, solaku majelis, ta angkai. Ta ma'perangi sola nasang, ta pamale te pangangkaran lako torro tomatuanta. Angkana pimpinan Majelis Gereja Jemaat Rantepao, Pandita Tabita Mangewa. Manggawa. Angkana Pandita David Tiranda. Angkana Ketua Sinode Gereja Toraja sola mintu' sangayao kalamba'na langngan BPS. Pasti tiro bangmi. Tolong dibantu, Bos. Angkana Bupati Tana Toraja Utara, Bapak Kalatiku Paembonan. Angkana Wakil Bupati Toraja Utara, Bapak Yosia Rintokadang. Angkana anggota DPR RI dari fraksi Nasdem, Ibu Eva Stefani Rataba. Angkana Sekda Toraja Utara. Angkana Kapolres Toraja Utara. Angkana Dandim 1414 Tana Toraja. Angkana Ketua DPRD Toraja Utara sola mintu' sangayo kalamba'na. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 1, sola tua-tua jemaatna, lansia, PWGT, PKB, Sekolah Minggu, sola mintu' anggota jemaat Kelompok Pelayanan 1. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 2, sola tua-tua jemaat, PWGT, PKB, lansia, Sekolah Minggu, sola mintu' anggota jemaatna. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 3, sola lansia, PWGT-na, PKB-na, Sekolah Minggu, sola PPGT-na, sola mintu' anggota jemaatna. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 4, sola tua-tua jemaatna, sola PWGT-na, lansia, PKB, Sekolah Minggu, sola mintu' anggota kelompokna. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 5, majelisna, lansiana, tua-tua jemaatna, Sekolah Mingguna, PKB-na, PPGT-na, sola mintu' anggota jemaatna. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 6, sola tua-tua jemaatna, PWGT-na, PKB-na, lansiana, Sekolah Mingguna, sola mintu' anggota jemaatna. Angkana Majelis Gereja Kelompok Pelayanan 7, sola tua-tua jemaatna, PWGT-na, PKB-na, lansiana, Sekolah Mingguna, sola mintu' anggota kelompokna. Kira para tu. Tak mora. Banni sulata langngan to alang te. Na pasi langngan to alang. Misa' pa pole'na, tabe'. Salagar kapuduk. Angkana mintu' pegawai, pekerja, dan koster Jemaat Rantepao. Sola nasang komi. Aman. Denpa tu pa'piong inde. Iami tangganna sekomi nalai. Denpa lima. Kurre sumanga'. La ditarima tu pa'kamaseanNa Puang Matua, tu la dipasikalama'na batang kaleta, na dipalaku lako Tuang Pandita Yahya Boong, na anta'ki lan passambayangan. Ibu bapak sekalian, sebaiknya kita tenang sebentar, kita berdoa dulu sebelum kita nikmati berkat Tuhan dan sebelum kembali. Saya silakan untuk duduk sebentar. Baik, mari kita berdoa. Segala puji dan ucapan syukur kami patut persembahkan kepada-Mu, Tuhan, pada siang hari ini. Mensyukuri anugerah Tuhan, kami boleh berkumpul bersama, beribadah di hari Minggu ini, dan sekaligus pengucapan syukur tahunan jemaat Rantepao di sini. Terima kasih untuk suasana sukacita yang boleh kami alami bersama, walaupun kami mesti mentaati protokol kesehatan, tetapi tidak mengurangi kebersamaan di dalam rangka sukacita bersyukur kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk pelayanan hari ini yang telah kami terima. Firman-Mu menjadi bagian dari kehidupan kami menjalani hari-hari kehidupan ke depan. Akhir dari semua ini, Tuhan, kami akan menerima berkat-Mu, menikmatinya berupa makanan, air minum, dengan keyakinan bahwa Tuhan menyediakan kekuatan baru bagi kami melalui makanan, air minum yang tersedia. Kami mohon pertolongan Tuhan untuk sesama yang berkekurangan, dan terutama sanggupkan kami untuk berbagi dengan siapa saja, dengan sesama kami yang membutuhkan uluran tangan dari Tuhan. Ya Tuhan di sorga, kami bawa seluruh hidup kami ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur. Amin. Kurre sumanga' lako Tuang Pandita. Upu' marampa'mo tu mintu' tonnoran sara' tu mangka diponata lan te allo iate. Salama' allo Minggu lako kita sola nasang, Puang Matua tontong umpassakkeki'.